Hallelujah. Yes. Okay, so tayo nga rod manen pagsasangwan, tayo manen nga rod denggen, iti daytoy mensahe ngayon sa ganan iti Apo para kada tayo amin, mamatiak nga daytoy kat maysa kadagiti mensahe nga kayat iti Apo nga patuloy nga manggagan tayo. Okay? Tapasot na daytoy iti naibingay tayo iti napalabas nga maipapan iti DJ pamati kay nga isu DJ impakitan iti Apo DJ panaginana kada tayo. Isu nga nakita tayo nga DJ pamati tayo ket ijay nalpas nga inaramid ti Dios para kada tayo. Hallelujah. Isu nga nakita tayo nga iti pamati ket isu DJ nagkipag-inana tayo iti Dios. Kay ket nga saon DJ nilepas iti Dios kada tayo pasot na ti partisipasyon tayo ket DJ agpamati tayo itinalpas nga naaramid iti Dios na ije krus ti Kalbaryo. Okay? Isu nga iti napalabas iti Friday na ibingay tayo metlang iti maipapan iti pamati nga dati aramid na. Okay? So nakita tayo DJ nga DJ pamati nga dati aramid na ket isu nga isursuro na datayo metlang iti saon iti Apo tapno iti kastaket DJ manggegan tayo nga nangted iti pamati kada tayo isumot lang iti mangted iti pigsa kada tayo tapno DJ pamati tayo ket agbunga. Isu nga ada iti inawagan ni Apostol Santiago nga ti pamati nga awan ti aramid na ket natay kunana iti DJ. So naglawag kakabsat. Okay, sublian tayo lang iti apagbit iti James chapter 1. Nabasa tayo daytoy ngem intayo sublian James chapter 1 verse 21 to 25. Narod ijan yo amin anaalas nga ugali ken dakes nga kababalin. Agtulnog kayo iti Dios kadawatan nyo di sao makaisalakan kada kayo naimula na iti puso yo. Ngem di yo alilawan ti bagiyo. Saan nga umdas dumngeg kayo laeng. Babae ni di aramid, ipakita yo kiti dumngeg kayo iti sao. Ti dumngeg iti sao, ngem di na matungpalen, mayari iti tao nga agsarming. Makita na dipod no alangan na ngem manipatan na adagos kalpasan tiya adayuna. Ngem ti si papasneg ang mga adal ken si gaganetget ang mga nurot itinan anay alinteg amang waya-waya iti tao ken dumngeg ket saan na alipaten ti mangganano diket tungpalen napay paraburan to ti Dios ti anyaman nga aramid na. Wow, paraburan to ti Dios kunana iti dijay. So ada iti parabor iti Dios iti sino man nga makangeg ken aramiden na kunana iti dijay. Isu nga makita tayo kakabsat nga ti pamati, haleluya, nga babaen iti panagdengeg iti maipapan kini Kristo wenno dijay mensahe maipapan kini Kristo ket isut nang ted pamati iti bawat nagdengeg. Ket dijay panagdengeg tayo kunana iti daytoy haleluya nga isu iti mang ited iti aramid kada tayo aramid nga nasayaan. Okay? So saan nga daytoy ituktukuyen na iti aramid nga panagtungpal iti linteg no diket dijay aramid bunga iti nangegan tayo nga nangisalakan kada tayo. Haleluya. Isu nga jay aramiden tayo ket maiyan nuroten ijay pinati tayo nga nang isalakan kada tayo. Jay aramiden tayo ket dijay bungan iti pamati tayo gaputan na isalakan tayon. Okay? Isu nga iti Friday nabanggit tayo iti maipapanti saan nga dijay aramid tayo iti nang isalakan kada tayo. No diket parabor ti Apo nga naisalakan tayo isu nga jay aramiden tayo bunga ti pamati tayo nga naisalakan tayo babaen ti parabor ti Apo. Hallelujah. Isu nga makita tayo iti daytoy nga ti pamati. Hallelujah. Ket nasken nga daytoy ti nasken tapno iti kasta magunod tayo dagiti banbanag nga kayat iti Dios nga magunod tayo babaen kini Kristo Jesus. Hallelujah. Isu nga
amin nga inted iti Dios kada tayo, amin nga nagapo iti Dios, ket na ited kada tayo babaen kini Kristo Jesus. Awan iti naited kada tayo, haleluya, nga saan nga babaen kini Kristo Jesus. Madaydayaw iti Apo. So amin nga banag nga nagapo iti Dios, haleluya, inmay kada tayo, no umay kada tayo, babaen kini Kristo Jesus. Isu nga kayat iti Apo, haleluya, nga iti pamati tayo, ket dijay magunod tayo, amin nga inted iti Dios kada tayo, babaen kini Kristo Jesus. Okay? Isu nga kitaan tayo daytoy. Iti Philippians, okay? Chapter 4, verse 19. Okay? Ket ited to ti Dios ti Thank you, amin ama sa pulyo, babaen itinawadwad a kinabaknang na ken ni Kristo Jesus. Aha. So, kunana ited na, kunana ited iti Dios, kunana iti daytoy. Ited iti Dios iti amin. So saan namot nga kunanga ti sumagmamano lang. Yes. Okay, hindi lang sumagmamano nga masapul yun. No dikat kunana iti daytoy amin. So kayat na nga saon ti amin nga kasapulan tayo nga magapu iti Dios. Okay? Hallelujah. Ket inted na daytoy babaen kini Kristo Jesus. Madaydayaw iti Apo. So kayat na nga saon ti supply tayo. Hallelujah. No kasapulan tayo iti panakaagas. Hallelujah. Inted daytoy iti Dios babaen kini Kristo Jesus. No kasapulan tayo. Hallelujah. Iti laing inted ti Dios daytoy babaen kini Kristo Jesus. Hallelujah. Taamin tayo kasapulan tayo ti laing, kasapulan tayo panakaagas, kasapulan tayo ti pigsa, kasapulan tayo ti namnama, kasapulan tayo ti ayat, kasapulan tayo ti panakaisalakan, kasapulan tayo iti panakapakawan, kasapulan tayo iti biag nga agnanayon. Yes. Hallelujah. Ket daytoy inted iti Dios kada tayo babaen, kunana iti daytoy iti kinabaknang na kini Kristo Jesus. Hallelujah. So saan na nga inted daytoy babaen iti inbanugam. Yeah. Babaen iti inaramid mo. No dikat kunana iti daytoy inted na daytoy babaen kay iti nawadwad a kinabaknang ni ken Kristo Jesus. So kayat na nga saon amin nga banag nga nagapu iti Dios inted na daytoy babaen kini Kristo Jesus. Madaydayaw iti Apo. Isu nga asublian tayo jay Romans 8, kanayon tayo nga basbasaan, may sa kadagiti kanayon tayo nga asubli-sublian nga bersikulo. Romans chapter 8 verse 32. Di na impaidang ti mismo nga anak na, no diket indatom na nga agpaay kada tayo amin. Aha. No impaay na ti anak na kada tayo. Dinto kadimat sisa sagana amang ted kada tayo iti iso amin. Wow! Hallelujah! Isu nga makita yung kakabsat, DJ inted iti Diyos, hallelujah, saan lang nga kinabaknang ti inted na kada tayo? Saan lang nga DJ, alaing ti inted na kada tayo? Saan lang nga DJ, may isang bahanag lang ti inted na kada tayo? Tano inted na DJ, hallelujah, kat saan na nga naited ni Hesus Kristo, kayat na nga saon, mas dakdakkel iti banag ngem ni Hesus Kristo. Ngem gaputa inted na ni Hesus Kristo, hallelujah, nga isu iti so amin ki iti Dios, kakaisu na iti Dios ni Hesus Kristo ti kakaisu na, hallelujah, nga anak na kakaisu na nga adaken kuana, hallelujah, ket idi ited na kayat na nga saon dagiti babasit nga banag, dagiti sumarsaruno nga banag, amin nga banbanag, hallelujah, nga nagapuken kuana ited na met gaputa inted na ni Kristo Jesus. Madaydayaw iti Apo. Okay, isu nga kunana ijay, okay, ijay Ephesians chapter 2. Mapantay iti dito, Ephesians chapter 2 verse 7. Inaramid na dayto tapno iti amin at tiyempo iti masakbayan, iparang natin na isalsalumina ken saan amarukod
kinamanang nga asina iti panagayat na kadatayo babaen ken ni Kristo Jesus. Oh, hallelujah. So tuktukuyen na daytoy iti masakbayan ket daytoy ket DJ Chimpu tayo madaydayaw iti Apo. Hallelujah. Isu daytoy DJ timen nga kunana iti daytoy nga iparangarang na, ipakita na, iti inaramid na. Hallelujah. Nga kunana iti daytoy kinamanga asina iti panagayat na. Oh, panagayat na. Hallelujah. Isu nga uray iti ayat. Hallelujah. Nga kunan iti John 3:16, for God so loved the world. Kastalaunay iti ayat iti Dios kadatayo. Kunana iti dayta. Isu nga no kas ano nga ay ayaten nga kastalaunay ni Hesukristo. Hallelujah. Maamuan tayo iti daytoy nga babaen met lang kini Kristo Jesus nga kastalaunay ti panagayat na kini Jesus. Isu nga kastalaunay met ti panagayat na kadatayo. Hallelujah. Nga isu ti iparangarang na babaen kini Kristo Jesus. Madaydayaw iti Apo. Isu nga babaen kini Kristo na ayat na datayo. Hallelujah. Babaen kini Kristo maparaburan na datayo. Babaen kini Kristo napakawan na iti amin nga basol tayo. Babaen kini Kristo na ited na iti biag nga agnanayon kadatayo. Hallelujah. Isu nga makita tayo iti daytoy. Hallelujah. Nga kunana iti daytoy nga babaen kini Kristo Jesus. So awan iti daduma. Hallelujah. Nga babaen. Okay? No di kini Kristo Jesus laeng. Hallelujah. Awan iti hanya kasla iti daduma nga ada iti babaen iti maysa nga grupo, babaen iti aramid da, babaen iti babaen iti family background da, wano kasday babaen iti nararamid da, kinaimbag da, panagtultulnog da, ngam daytoy ket may salang iti makagapo. Hallelujah. Babaen kini Kristo Jesus. Madaydayaw iti Apo. Okay, Ephesians chapter 1 verse 7. Chapter 1 verse 7. Babaen iti ipapatay ni Kristo nagunod ti wayawaya ket napakawan dagiti basbasol tayo. Wow. Anagdakkel ti parabor ti Dios. Woo! Hallelujah. Oga parabor iti Dios. Wow, isu nga talaga nga dayti daily grace ket amo nga nagpanugan amo inayayo ti Dios. Yes. Nga parabor na lang. Idi pa lang managbasol tayo, natay ni Kristo para kada tayo. Hallelujah. Isu nga makita tayo iti daytoy nga babaen iti parabor iti Apo. Binindisyonan na ka babaen ti parabor iti Apo. Inayat da ka babaen ti parabor iti Apo. Insalakan na ka babaen ti parabor iti Apo. Hallelujah. Inikan na katbiag nga agnanayon babaen ti parabor ti Apo. Pinalinteg da ka babaen ti parabor iti Apo. Hallelujah. Isu nga kini Kristo Jesus amin. Hallelujah. Iti makagapuno apay nga magunod tayo dagitoy inted iti Dios wenno nagapu iti Dios. Hallelujah. Nga kayat na nga ited para kada tayo. Hallelujah. Okay ta. Daytoy nga parabor iti Apo. Hallelujah. Ket tituktukuyen na ket ni Hesukristo. Okay? Isu nga ti parabor iti Dios ket isu ni Hesukristo. Hallelujah. Ta saan laeng nga ti parabor ket kasla kumbaga may salaeng nga tapi kuno may salaeng nga sao. No di ket ti parabor iti Dios nga tuktukuyen iti saon iti Apo ket maipapan kini Kristo Jesus. Hallelujah. Okay, kitaan tayo daytoy. Ije John 1 verse 17. John 1 verse 17. Inted ti Dios tininteg babaen ken ni Moises ngem imay ti parabor kinapudno babaen ken ni Hesukristo. Wow! So ti parabor kunana iti dijay tilinteg na ited. So kayat na nga saon dijay linteg nga dijay isu dijay na isurat iti duha nga tableta iti bato. Okay nga inted na kini Moses ngem ti parabor
ken kinapudno. Hallelujah. In may kunana. So kayat na nga saon idi in may ni Kristo isu ti parabor iti Dios nga in may met kada tayo. Hallelujah. Isu nga iti parabor iti Dios ket tituktukuyen na. Hallelujah, ket isu ni Kristo. Okay? Kita tayo dito verse 14. Verse 4. Ay, agatras ta pastor. Well, iji chapter mo parehas. Chapter 1, verse 14, John. Nagbalin a tao ti sao. Ket nakipagtaeng kada tayo. Napnuan iti parabor ken kinapudno. Nakita mi ti dayag na. Ti dayag nga inawat na kas kakaisuna nga anak ti Ama. Wow! Hallelujah! Kakaisuna! Iso nga ti parabor, hallelujah, nga nagtagilasag, isu ti sao, ket ti sao, isu ti Diyos, nga iti sao, ket isu, idipunganay pailaeng nga tuktukuyin na daytoy nga ni Kristo. Hallelujah! Ta isu na ti sao nga nagtagilasag, madaydayaw iti Apo, nga napnapnuan iti parabor, apay, ta isu na iti kinatao ti parabor. Okay? Wano isunat ti parabor nga isu ni Kristo. Madaydayaw iti Apo. Isu nga no kitaan nyo iti daytoy. Hallelujah. Ije Ephesians chapter 2 verse 8 ke 9. Taga po iti parabor ti Dios. Parabor na talaga. Taga po iti parabor ti Dios na isalakan tayo babaen iti pamati. Ditan. Okay, so kitaan tayo. Saan nyo nga insalakan ti bagiyo gapo iti inaramid yo. Insagot kada tayo ti Dios ti pan nakaisalakan yo tapno awan ti mangipasimdayag iti daytoy. Okay. Awan mangipalastog. Tanalabit mabalin tayo nga ilastog no da tayo tinangaramid. Wen, dato tinaramid ko nga naimbag. No kuna. So ado tinaramid ni kuya nga naimbag. Mabalin na nga kuna no. Dakdakkel ti salakan na. Dakdakkel ti pan nakaisalakan na, tadakdakkel mo ti inaramid na. Ngem saan nga dijay isu nga amin tayo, pada tayo, iti pan nakaisalakan, gaputa tinang isalakan kada tayo, ket ti parabor iti Diyos, kunana iti daytoy. Ket saan nga kinuna, numan pa'y saan nga kinuna, nga ni Kristo, tinang isalakan kada tayo, tatituktukuyen iti Biblia, nga nang isalakan kada tayo, ket ni Kristo, hallelujah, ngem ti inaramat na nga sao iti daytoy, nga isumot lang nga ni Kristo, nga parabor iti Diyos, nga tuktukuyin na isu tinang isalakan kada tayo. Wow. So kayat na nga saon ti parabor ti Diyos awan sabali nga tuktukuyin na no san nga ni Kristo. Hallelujah. Isu nga ito'y nga makita tayo kakabsat. Hallelujah. Nga idi kuna na nga ti tagapu ti parabor ti Diyos, tagapu kini Kristo Jesus, hallelujah. Okay, tapno nalaka tayo nga maawatan. Tagapu kini Kristo Jesus, gapu ti parabor ti Diyos, na isalakan tayo. Kunana iti dijay. So, babaen iti pamati. So, na isalakan tayo. Kunana. So, mabalin tayo met nga kunaan. Hallelujah. Nga gapu iti parabor ti Diyos. Gapu kini Kristo. Hallelujah. Napakawan tayo. Hallelujah. Oh, thank you Lord. Babaen iti pamati. Hallelujah. Mabalin tayo nga kunaan nga tagaputi parabor ti Diyos. Gapu kini Kristo. Hallelujah. Nasangtipikaran tayo. Madaydayaw iti Apo. Babaen iti pamati. Madaydayaw ti Apo. Tagaputi parabor ti Diyos. Gapu kini Kristo. Nabindisyonan tayo. Hallelujah. Babaen iti pamati. Gaputi parabor iti Diyos. Hallelujah. Gapu kini Kristo napalintag tayo. Babaen iti pamati. Hallelujah. Babaen ti parabor iti Diyos na agasan tayo. Hallelujah. Babaen iti pamati. Madaydayaw iti Apo. And so on. Adupay. Babaen ti parabor iti Diyos. Nagbaligi tayo. Hallelujah. Babaen ti parabor iti Diyos. Hallelujah. Nagunod tayo iti
iti baligi, nagunod tayo iti pannakawaya-waya, nagunod tayo, hallelujah, iti biyag nga agnanayon, nagunod tayo, hallelujah, iti nagbalin nga anak iti Diyos, babaen iti pamati. Woo! Hallelujah! Oh, madaydayaw ti Apo. Iso nga mabalin nyo nga kunaan iti daytoy kakabsat, gapu ti parabor ti Diyos, gapu kini Hesukristo, hallelujah, amin dagijay imbaga tayo itatayon, hallelujah, ta amin dagijay nagapu iti Diyos, hallelujah, babaen kini Kristo Jesus. Sunok idi kunana iti daytoy, hallelujah, nga babaen iti pamati, kunet nga saun, dijay pamati, hallelujah, nga idi manggagam iti mensahe maipapan kini Kristo Jesus, hallelujah, anyaman nga banag, jay kunatay tatayen, panakapakawan, panakaisalakan, biyag nga agnanayon, panakasangtipikar, bindisyon, kinalintag, panakaagas, baligi, hallelujah, amin dagijay, nagunod tayo, wano inawat tayo, babaen iti pamati. Hallelujah. Iso nga makita tayo ito'y kakabsat. Okay, pakibasa lang kuya, ije Romans 1 verse 16 ken 17. Naan-anay ti panagdalag ko iti ebanghelyo ta isod pan nakabalin ti Dios. Isugan ti pan nakabalin ti Dios. Yes. Okay, ulitak, naan-anay ti panagdalag ko iti ebanghelyo ta isod pan nakabalin ti Dios amang isalakan kadagiti amin mamati. Umuna kadagiti Hudyo kastamad kadagiti Hintel. So makita tayo ijay kakabsat. Hallelujah. Nga kunana iti dayjay nga kunana iti dayjay jay pannakabalin iti Dios. Okay? Jay pannakabalin iti Dios ket adda ijay ebanghelyo. Kunana iti dayjay ebanghelyo ni Kristo. So jay ebanghelyo ni Kristo isuti pannakabalin nang tet iti pamati kada tayo. Hallelujah. Babaen ti panagdengeg kay Romans 10 verse 17 pa kuya. Romans 10 verse 17. Thank you Lord. Okay. Ngarod umay ti pamati, babaen iti panagdengeg iti mensahe. Iti ebanghelyo. Ket umay ti mensahe, babaen iti pannakaikasaba ni Kristo. So makita tayo nga jay pannakabalin iti Dios nga ebanghelyo ket isu iti mensahe maipapan kini Kristo. Hallelujah. Dijay nga mensahe ket isu ti inaramid ni Kristo, nilepas ni Kristo jay krus ti Kalbaryo tapno maaddaan tayo iti pamati. Apaman nga manggagan tayo, addaan tayon iti pamati. Isu nga no manggagan tayo, hallelujah, nga kailangan tayo iti panakaagas, kailangan tayo ti baligi, kailangan tayo ti biyag nga agnanayon, amin dagijay addaki ni Kristo, hallelujah, ket ni Kristo nga na ited para kada tayo, amin dagijay nga kasapulan tayo, magunod tayo, babaen ti pamati. Hallelujah. Madaydayaw iti Apo. Isu nga makita tayo iti daytoy kakabsat. Hallelujah. Ije verse 17, pakikuaman kuya. Ije verse 17. Romans 1:17. 10:17. Ay, Romans 1. 1, yes kuya. Romans 1:17. Ta ipakaammo ti ebanghelyo ati panang palinteg ti Dios iti tao mangrugi iti pamati. Ket agpatingga iti pamati. Kas kuna tinasan ko na surat agbiagto ti pinalinteg ti Dios babaen iti pamati. Hallelujah. Isu nga idi napalabas nga Biyernes na ilawlawag tayo iti maipapan iti pamati ken aramid. Jay pamati nga bungat aramid na tapno maipakita nga ti pamati ket kompleto kunan ni Apostol James. Uno si bibiyag nga pamati. Ngem tituktukuyen na iti daytoy, hallelujah, nga panagbiag tayo, hallelujah, wenno pan nakapalinteg tayo ket babaen iti pamati. Tati pan nakapalinteg adda kini
kini Kristo Jesus. Wow. Isu nga idi inawat tayo babaen ti pamati napalinteg tayon ti imatang iti Dios. So jay aramid nga nalinteg, hallelujah, agbalin nga bunga kada tayo dijay. Saan nga dijay iti gapo no apay nga napalinteg tayo. Hallelujah. Haa nga dijay iti rason iti Dios nga nang palinteg kada tayo no diket babaen kini Kristo Jesus naawat tayo lang daytoy, nagunod tayo lang daytoy, babaen iti pamati. Wow. Hallelujah. Isu nga uray ti panagbiag tayo kunana iti daytoy, agbiag to ti pinalinteg ti Dios. Babaen ti aramid. Hallelujah. So ti aramid bunga, hallelujah, iti pamati. Agyaman tayo, hallelujah. Tababaen, hallelujah, iti panagpamati tayo kini Kristo. Hallelujah. No patuloy tayo nga denggen tinaimbag nga damag maipapan kini Kristo Jesus ti pamati tayo agbungbunga iti nalinteg nga aramid. Hallelujah. Madaydayaw ti Apo. Okay, Galatians chapter 2. Okay, Galatians chapter 2. verse 20. Verse 20. Thank you, Jesus. Iti kasta sa amin asya ti agbibiyag, Aha. no diket ni Kristo ti agbibiyag kanya. No kasano ti panagbiag ko itan, agbiagak ama ipaay iti pamati iti anak ti Dios, anagayat kanya ken nangted iti biag na gapo. Hallelujah. Galatians 2 verse 20. Agbiag iti pamati. Hallelujah. Yeah. Kini Kristo Jesus, hallelujah, nga in sakripisyo nat biag na para kanya, inted nat biag na para kada tayo amin. Yes, Hallelujah. Nga isu ti adda kada tayo nga babaen iti pamati makapagbiag tayo kunana iti daytoy. Isu nga ti biag tayo ita kakabsat. Ti panagbiag tayo ita apaman nga nagpamati tayo agbibiyag tayon ti pamati kini Kristo Jesus. Hallelujah. So saan tayo nga agbibiyag? Hallelujah. Babaen iti laing tayo, babaen iti sirib tayo, pigsa tayo, uno anyaman nga adda nga banag kada tayo, no diket agbibiyag tayo itan, babaen iti pamati. Yes. Hallelujah. Adda kada tayo, naggapo amin iti Dios. Yes, naggapo amin dayta iti Dios. Isu nga inyon una tayo itatay. Nga inpakita nga amin dagijay parabor ti Dios kada tayo. Amin dagijay ket adda kini Kristo nga inted na ni Kristo kada tayo. Tapno amin met nga naimbag nga banag nga nagapuken kuana. Hallelujah, magunod tayo babaen ti pamati. So saan tayo nga magunod daytoy? Okay, babaen ti naimbag nga aramid tayo. Numan pa'y tinaimbag nga aramid tayo ket nasken dayta. Hallelujah. Ngem saan nga isu itiwagas na tapno magunod tayo. Hallelujah. Tadi naimbag nga aramid tayo kas naibaga tayo idi napalabas. Hallelujah. Haan nga iti Dios tinakin kailangan iti naimbag nga aramid tayo. No di ket tinaimbag nga aramid tayo. Hallelujah. Ket nasken dayta tapno makitan ti tao ket idaydayaw damot iti Dios. Wow. Hallelujah. Isu nga isu tituktukuyon ni Apostol Santiago ijay indiscuss tayo idi napalabas ijay James chapter 2. Okay, gapu ta adda ti kunana iti dijay ngano ada makita yung nga kabsat yung nga lap. Okay, sublian ta lang kuya. James chapter 2. Okay. Nagpintas nga message, Pastor. Santiago chapter 2 mangrugi jay verse 14 kuya. Okay, mabalin nyo nga isurat kakabsat na nagpintas dito yung message. James 2 verse 14 to 17. Kakabsat ko anya ti magungguna ti agkuna nga adda pamati na no di namat ipakita kadagiti aramid na. Saan nakaamay sangakan ti kasta a pamati? Kas pangarigan taadda kakabsat a makasapol unay iti lupo ken kanen iti inaldaw
ket diyo ikan ida kadagiti kasapulan da iti biyag. Awan sirsirbi ti panagkunayo kadakwada bendisyonan na kayo ti Dios. Awan sirsirbi kunana iti dayay. Awan niya. Amo mo tinulungan, imbagam lang Bendisyonan na ka ti Diyos. bendisyonan na ka ti Diyos. Di ba iniktan oray piso? Agpapudot kayo kan kaadwenyo ti mangan. Kasta mo ti pamati. Awan sirsirbina no di mabuyugan iti aramid. Nagpintas nga. Isu nga adda di tiyempo nga kunani Hesukristo na bisinanak. Na uwawak kunana iti dijay, lamu-lamu ak kunana iti dijay. Ket sinaludsod dagiti adalan, kaano nga lamu-lamu ka, kaano nga nauwaw ka, kaano nga nabisinan ka, kunan dagiti adalan, ket kunan ni Hesukristo kadakwada. No saan yu nga inaramid kadagitoy da nga tattao kunan ni Hesukristo, saan yu nga inaramid kanya kunana iti dijay. Isu nga iti pamati kakabsat nga aramid, hallelujah, agbunga iti aramid nasken dayta para iti tattao, hallelujah, nga agkasapulan tapno iti kasta makita da, hallelujah, ket idaydayaw damot iti Dios ngem ti pamati nga tuktukuyen tayo iti daytoy nga inted iti mensahe maipapan kini Kristo Jesus tapno iti kasta magun-ud tayo iti nagapu iti Dios. So iti pananggun-ud tayo iti nagapu iti Dios, panakaagas, salunat, panakaisalakan, panakapakawan, hallelujah, nga inaramid ti Dios dayta, nilupas ti Dios dayta di krus ti Kalbaryo, magun-ud tayo lang dayta babaen iti pamati nga awan aramid na, hallelujah. Ket di pamati nga ada aramid na, hallelujah, ket iaplikar tayo dayta kadagiti tattao, hallelujah. Ngem ti imatang iti Dios umanayon nga patyem, hallelujah, umanayon nga amin kunam, umanayon nga wen kukwak dayta, umanayon nga kunam salamat Dios ko ta inted mo dayta nga parabor, inted mo dayta nga libre, ket umanayon iti Dios, hallelujah, nga kunana naayayo isuna idi nagpamati ka, hallelujah. Madaydayaw iti Apo. Okay, sublian tayo di Galatians 3 verse 11. Thank you, Lord. Ita nalawag nga awan ti agbalin analinteg iti sangwanan ti Dios, babaen iti linteg. Or babaen iti panangtungpal iti linteg. Okay. Yes. Kuna tinasanto na surat, agbiagto ti pinalinteg ti Dios, babaen iti aramid. Pamati. Ay, pamati. Kunapno aramid. so Amen. ulitin tayo. Tapno iti kastakat saan tayo nga baka ada iti saan nga Awan ti mapalinteg sangwanan ti panagtungpal iti linteg. yes, baka ada ti mangibaga nga awan ti aramidin tayo. Isungarod nga inulit-ulit tayo idi Biyernes maipapan ti aramid. So ti aramid nasken dayta, hallelujah, para iti tao. Tapno ti tao makita da iti nalinteg nga aramid nga bunga ti pamatim. Ngem dijay pamatim iti Dios, hallelujah, awan iti nasken nga aramid nga naimbag tapno para buranda ka iti Dios. Umanayon nga pinatim, umanayon nga mamati ka, umanayon nga nagpamati ka kini Kristo Jesus ket napalinteg ka, hallelujah. Saan mo nga aywan ti Dios? Isu nga saan nga babaen ti panagtungpal ti linteg nga napalinteg tayo, no diket babaen ti pamati nga napalinteg tayo. Wow. Isu nga kunana iti daytoy agbyag to ti pinalinteg ti Dios, babaen iti Pamati. Hallelujah. Madaydayaw iti Apo. Okay? So ti pamati isu ti biag tayo itan. Hallelujah. Gaputa addaen iti mangmangted iti biag tayo, mangmangted iti pamati tayo, mangmangted, hallelujah, iti makagapo, no apay nga adda iti patpatyen tayo, babaen kini Kristo Jesus. Hallelujah. Saan mo't nga nasayaat, nga mamati ka, nga man niya ito'y patpatyem. Saan mo't nga umanay nga, mamati ak,
Mamatiak nga bumaknangak, mamatiak nga maagasanak, mamatiak nga sumalunatak. Ngam anya iti patpatyem nga makaited iti panagsalunat mo, panagbaknang mo, panakaagas mo. Hallelujah. Ket no ti patpatyem, hallelujah, ket dijay inaramid ni Kristo, den isu ti kunkunan iti Dios. Hallelujah. Nga umanayen ti pamati. Hallelujah. Wow. No ti patpatyum ket ni Hesu Kristo ti mangted keng ka iti pigsa tapno maadaan dagitoy da nga banbanag ket nagunod mo daytoy babaen iti pamati. Hallelujah. Isu nga iti daduma ti kunada ti pagarupda ket anta nagtrabaho ak gamin isu nga naadaanak iti kastoy. Saan ta siyak gamin iti Bunga ti kinagagat ko. bungan ti kinagagat ko. Oh, dijay dagiti daduma nga makatikawan iti kaaduan. Haanta naagasanak gapu kini kastoy ni doktor nga kastoy uno daytoy nga agas. Oo, nalabit. Pudno de ada kinapudno na dijay. Ngem ti Dios lata iti makagapu gapu kini Kristo Jesus. Hallelujah. Isu nga idi nagpamati ka madaydayaw iti Apo. Hallelujah. Kasama amin dagijay. Hallelujah. Isu nga kakabsat ti kang runaan na iti amin. Hallelujah. Sakbay ko mga maagasan iti tao. Taadu dagiti agbirbirok lang iti pannakaagas. Ngam ti kayat iti Apo agpamati tayo kini Kristo tapno iti kasta magunod tayo iti pannakaagas iti pisikal nga bagi tayo. Taan niya ti gungunana nga maagasan iti pisikal nga bagim. Maadaan ka iti kinabaknang diti rabaw iti daga. Nunto ti kararuam ket mapukaw met laeng. Adi mas nasaysayaat, mas napinpintas. Hallelujah. Nga magunod mo ti biag nga agnanayon babaen iti pamati kini Kristo Jesus. Den sumalunat ka, maagasan ka, maadaan ka pa'y iti kinabaknang mas nasaysayaat. Hallelujah. Dijay nga kayat iti Apo nga mapasamak kada tayo. Hallelujah. Okay, 2 Corinthians chapter 5 verse 7. Thank you, Lord. Chapter 5. Verse 7. Maidalan kami babaen iti pamati. Mhm. Saan a babaen iti banag a makita. Oh. So, magmagna tayo, maidalan tayo. Hallelujah. Iti pamati. Okay, babaen iti pamati. So, saan tayo lang nga basta agpampamati iti banag nga kumkumporme no di ket ti patpatyen tayo jay inaramid ni Kristo. Ni Kristo ti pinati tayo isu nga anyaman. Hallelujah nga inted ti Dios babaen kini Kristo isu hallelujah iti magunod tayo. Isu nga ti makitkitan ti pamati tayo awan sabali no saan nga ni Hesukristo. Hallelujah. Ti makitkita ti turong iti makitkita iti pamati tayo awan sabali no saan nga ni Hesukristo. Hallelujah. Isu nga bawat udang mo iti biag. Hallelujah. Umud-udang ka iti pamati tati pamati tayo nakaturungan kini Kristo Jesus. Hallelujah. Oh, 1 Timothy chapter 6 verse 12. Verse 12. Makidangadang ka iti natanok asalisal ti pamati. Wow. Yun. Gun ti biag nga agnanayon anangayaban ken ka ti Dios iti impakaamom ti kinapudnom iti sango ti adu asaksi. Oh, iso nga makita tayo iti daytoy, uray iti dangadang tayon. San tayo nga makidang dangadang iti nailasagan nga dangadang nga kunan iti no diket na espiritualan nga dangadang ngem. Hallelujah, ti laban tayo ket laban ti pamati.
dangadang ko yan niya. Labanan iti pamati. Hallelujah. So nga lumablaban tayo tatan, babaen iti pamati. Saan tayo nga lumablaban, babaen iti pigsa tayo. Saan tayo nga lumablaban, babaen iti bukod tayo. No di ket lumablaban tayo ita, hallelujah, iti biag, uray iti daytoy rabaw, iti daga nga biag tayo nga daytoy, hallelujah, babaen iti pamati. Wow. Hallelujah. Isu nga iti biag tayo ita amin ket babaenon ti pamati. Madaydayaw iti Apo. Hallelujah. Adda ti aramidem nga banag, aramidemon babaen iti pamati. Hallelujah. Agdayaw ka kini Apo Dios, babaen iti pamati. Hallelujah. Aramidem ti nasasayaat nga banag, kasbungan iti pamati, babaen mo't lang ti pamati. Hallelujah. Anyaman nga aramiden tayon ita, ket babaen ti pamati, nga ti pamati tayo nakaturong wano nakakita wano nakafokus kini Kristo Jesus nga isu iti parabor iti Dios, madaydayaw iti Apo. Hallelujah. Okay, ije James chapter 1 verse 6. James chapter 1 verse 6. Ngem agkararag kayo, nasken amamati kayo ket di kay adwa-dwa. Oh. Oh. Ti kararag tayo ita, babaen iti pamati. Yes. Hallelujah. Agkararag tayo ng person, ikot na nga ta. Mhm. Hindi nga kaya Ta adwa-dwa. adu ti kararag tayo nga maiduron tayo lang iti kararag no adda kasapulan tayo. Yeah. Maiduron tayo lang ti kararag no Nagsakit tayo. no adda marikrik na tayo. Oh. Hallelujah. Ngem ita, hallelujah. Adda man marikrik na no awan iti marikrik na no agkararag tayo, babaen iti pamati. Yes. Hallelujah. Woo, thank you Lord. Okay. Isu nga no. Ituloy ko. Ay, sige pa. Sige kuya. Ngem agkararag kayo, nasken amamati kayo ket di kay adwa-dwa. Aha. Nagpintas na ito ya. Ti siya sino man nga agdwa-dwa, mayarig iti allon ti taaw, ayal na alla ti angin. Mhm. Thank you Lord. Isu nga ti pamati tayo saan nga alla-alla. Ta may maysa iti turong na, may maysa ti kitkitaan na, may maysa iti anya iti nakafokusan na ti Ilocano aya kuya. Nakaiturungan. May maysa ti nakaiturungan iti pamati tayo. Awan sabali no saan nga ni Kristo Jesus. Yes. Nga isu ti parabor iti Dios, madaydayaw iti Apo. Tanalapit nagdakkel ti bantay nga sangsangom, nagdakkel ti problema nga sangsangom, nagdakkel yes. iti sagsagabaem itata. Hallelujah. Yes. Ngumno ti pamatim ket nakaturong kini Kristo Jesus, nga isu ket dakdakkel ngem ti problema, dakdakkel ngem iti bantay, dakdakkel iti anyaman nga sagsagabaem ita, madaydayaw iti Apo. Anyaman nga patpatyem babaen kini Kristo Jesus, magunod mo dagitoy da nga banbanag. Yes. Oh, hallelujah. Di ka agdwa-dwa. Matthew chapter 21 verse 22. Mateo chapter 21 verse 22 pastor. Mhm. No adda pamatiyo, awaten yung to ti anyaman, adawaten nyo iti kararagyo. Wow! Hallelujah! Woo! Thank you Lord. Hallelujah. Isu nga ti pamati kakabsat. Hallelujah. Ket isu iti kumbaga isu ti panakaima tayo. Tapno anyaman nga iyaw awat iti Apo, ket isu met ti ima tayo tapno awaten tayo. Hallelujah. Iti anyaman nga ited iti Dios, madaydayaw iti Apo. Libre nga inted iti Dios ti biag nga agnanayon. Libre nga inted iti Dios ti pannakaisalakan. Libre nga inted iti Dios iti salunat. Hallelujah. Libre nga inted iti Dios ti pannakapalinteg, pannakapakawan. Amin nga nagapukan ko ket libre daytoy. Gapuk iti inaramid ni Hesukristo. Ta jay biag ni Hesukristo, jay dara ni Hesukristo, isu iti naibayad amin. Tapno iti kasta, umay kada tayo, dagitoy nga naiimbag nga banag.
ket amuyo kakabsat, babaen iti pamati, magunod tayo dagitoy da nga libre nga banbanag. Hallelujah. Woo! Anyan nga managayat nga Dios. Anyan nga nagimbag nga Dios. Anyan nga managparabor nga Dios. Hallelujah. Ta imposible nga kabailan tayo nga bayadan ti pannakaagas. Oo. Awan iti makin kabailan iti dayta. Tano kumaadda makin kabailan iti dayta. Den isu kumati ar-aramiden iti amin nga tao. Nga numan pay adda iti maagasan iti agas, doktor no ospital. Hallelujah. Ngem dayta ket paset. Hallelujah. Iti kinaimbag iti Dios nga aramaten na dagitoy nga banbanag tapno mangipakita iti tattao nga isuna iti Dios nga mangagas. Hallelujah. Madaydayaw iti Apo. Awan iti makin kabailan nga mangbayad ti pannakaisalakan. Nang nangruna ti biyag nga agnanayon. Awan makin kabailan iti dayta. Ngem binayadan ni Jesucristo iti krus ti Kalbaryo. Tapno iti kasta ited na kadatayo nga libre nga sagot na magunod tayo daytoy babaen iti pamati. Hallelujah. Woo! Thank you, Lord. Okay, 2 Corinthians chapter 4 verse 13. 2 Corinthians chapter 4 verse 13. Hallelujah. Then, Kung natin ang santo nagsukat, mamati at isot gapuna ay ulitin. Kung natin ang santo nagsurat, namati at isot gapuna ang nagsauat iti isumetlaeng nga espiritu ti pamati. wow. Agsao kami ta mamati kami. Uri gayang panagsao ita. Hallelujah. Ti sao tayo itata, ti lingwahi tayo itata, lingwahi iti namati. Hallelujah. Haan nga lingwahi ti agdudwa nga tao. No di ket ti lingwahi tayo itaket lingwahin iti pamati. Tati espiritu ti pamati addan kada tayo isu ngano agsao tayo ti pamati. Nalabit addapay lang nga marikriknam iti ut-ut wano anyaman nga banag nga nasakit iti bagim. Hallelujah. Ngem iti lingwahi iti pamati addaman da ito nga sakit nga mamatiak nga babaen ti saplit ni Jesus na agasanak. Hallelujah. Awananak man iti sanikwa ita nga mamatiak nga babaen kini Kristo Jesus nga nagpakapobre tapno iti kasta maadaanak met iti kinabaknang madaydayaw iti Apo. Awananak man itata dagitoy da nga banbanag nga mamatiak nga babaen kini Kristo Jesus maadaanak tumot lang dagitoy da nga banbanag. Hallelujah. Takasama amin dagitoy nga banbanag nga naiimbag para kada tayo babaen kini Kristo Jesus. Isu nga kayat iti Dios nga awaten tayo, kayat iti Dios nga magunod tayo babaen iti pamati. Hallelujah. Okay, maudi na ito iti Hebrews chapter 12 verse Hebrews chapter 12 verse 2 kuya. verse 2. Ditay isinsina ti matatayo ken ni Jesus a pangulo ken mangpuno iti pamati. Hallelujah. Saan anaupay ni Jesus gapo iti krus. Ngem gapo iti rag-o nga agururay ken kuana. Di na pinampanunot ti pannakaibabain iti ipapatay na iti krus. At daitan as itutugaw iti makanawan ti Dios. Wow. Isu nga kuna na iti daytoy ditay isinsina. Okay? Tan no minsan kasla nagdakkel ti problema nga isu ti agparparang nga isu ti makikita tayo. Di naksamat ay ayatan ti Dios kun kuna tayo pa. Ngem kakabsat kunana iti daytoy ditay isinsina ta uray kas ano kinadakkel ti problema kas ano kinadakkel iti sagsagabaem ita. Dakdakkel nga adayo. Hallelujah. Ti inaramid ni Kristo para kada tayo. Hallelujah. Dakdakkel nga adayo ti inaramid ni Kristo jay krus ti Kalbaryo. Hallelujah. Para kada tayo. Numan agsagsagaba tayo ita iti sakit, agsagsagaba tayo itata iti kinakurapay, agsagsagaba tayo itata iti anyaman nga saan nga nasayaat. Hallelujah. Ngem kas ditay isinsina iti mata tayo. Hallelujah. Kini Jesucristo
nga isu iti nang ipatungpal iti amin nga banbanag tapno umay kada tayo dagitoy da nga resulta ti inaramid na nga pagsayaatan tayo. Woo! Hallelujah! Parabor ti Dumteng Dios. to iti tiyempo matlaeng nga maaddaan tayo dagitoy da nga banbanag nga dawdawaten tayo no kitaan tayo ni Kristo dumawat tayo babaen iti pamati ken patuloy tayo nga agpamati. Hallelujah! Tati makaupay lang kada tayo uno ti makagapu. Hallelujah! Nga iti pamati tayo ket hallelujah ket saan na nga magunod dagiti banbanag nga inted ti Dios kada tayo ket iti tiyempo nga isina tayo ti mata tayo kini Kristo Jesus. Hallelujah. Saan nga imot iti Dios iti panakaaga? Saan nga imot iti Dios ti kinabaknang? Saan nga imot iti Dios iti nasasayaat nga banag para kada tayo? Ngem inted nan daytoy. Hallelujah. Babaen kini Kristo Jesus. Hallelujah. Ket kas manggegan tayo. Hallelujah. Nga itinaimbag nga damag nga inted na daytoy nga kas parabor libre para kada tayo. Kayat iti Dios nga magunod tayo babaen iti pamati. Hallelujah. Madaydayaw iti Apo. Isu nga sakbay nga ilipas mi manen daytoy nga programa, sakbay nga malpas daytoy nga programa. Mamati kami. Hallelujah. Nga adu kada tayon. Hallelujah. Iti naupay. Adu kada tayon iti nabannog. Yes. Adu kada tayon iti naawanan iti namnama. Naawanan tayo't namnama gaputa insina tayo. Iti ni Jesus nga isutikit kitaan tayo. Inikat tayo, iti focus tayo kini Hesu Kristo. Saan tayo nga inturong iti pamati tayo kini Kristo. Tanalabit napnapnuan tayon iti danag, napnapnuan tayon ti buteng, napnapnuan tayon iti kinaawan namnamaen gaputa kasla nga imposible dagitoy da nga maagasan, imposible daytoy nga masolbar nga problema imposible dagitoyan nga maadaanak pay kadagitoy da nga banbanag ngem kabsat. Hallelujah. Kunana iti daytoy verse 3 iti Hebrews chapter 12. Verse 3, Hebrews chapter 12. Tapno di kay agkapoy wenno maupay panunutin nyo no kasano ti panagsagabana gapo iti napalalo apanang busor kang kuana dagiti managbasol. Oh, hallelujah. Nga uray kasjay ni Kristo Jesus binaklay na ti krus insangat na di krus ti Kalbaryo para kada tayo. Hallelujah. Thank you, Father. Isu nga kayat iti Dios nga iturong tayo manen ti pamati tayo kini Kristo Jesus. Iturong tayo manen. Hallelujah. Daytoy nga pamati nga inted na kada tayo iti inaramid ni Kristo jay krus ti Kalbaryo. Ket dumanon ti tiyempo. Hallelujah nga amin nga dawdawaten tayo. Dawaten tayo babaen ti pamati, magunod tayo dagitoy nga banbanag. Hallelujah. So nga sakbay nga lipas tayo. Hallelujah. Kararag tayo. Una po agyamang kami. Salamat iti naimbag nga damag. Salamat iti naramid ni Kristo. Salamat iti nagdakkel nga parabor mo. Salamat. Hallelujah. Iti aglaplapusanan nga ayat mo. Salamat Ama. Amin dagitoy. Hallelujah. Inlepas ni Kristo. Inaramid ni Kristo di krus ti Kalbaryo. Tapno iti kasta. Anyaman nga kasapulan mi ita. Magunod mi babaen ti pamati. Tati pamati mi. Hallelujah. Nakaturong kini Kristo Jesus. No agsao kami itan, agsao kami iti pamati. No agkararag kami iti pamati. No dumawat kami iti pamati. Gaputa adda ni Jesus. Hallelujah. Nga nang ited amin dagitoy nga banbanag para kada kami. So magyamang kami. Salamat nga do dagiti kakabsat mi nga magunuddan ita iti pannakaagas. Magunuddan ita. Hallelujah. Iti anyaman nga namnamahan da kani karkararagda. Gaputa ti pamati da nakaturong kini Kristo Jesus. So magyamang kami. Salamat. Agyamang kami. Dahil iti kararag mi tinagan ni Jesus. Amen. Amen. Woo!